abamanje besebenzisa besingajonganga noba singabiza aba bantu bonke eqonda. Ndicinga uba mna le nto singayithi qhwi nawe no-KBC. Into leyo kwafika into ethi kum kuzawubakho ngoku omnye bekudityene phaya akhange sixelele, uyabona? Inabe ke ngoku inabe le nto ibe into engarayithanga. Into endizise apha futhi ndikhawulezise yimpilo. Ndiyagula kusukela 1913 ngigula ngamathambo. Ndahamba ke nempilo ke ndahamba ndihla ndinyuka ndigalela imali koogqirha ndihla ndinyuka. Ndiyakwazi ke ungumntu okholwa into ethethe ngqo. Kwawufuneka uzundinyamezele ke xa ndigqontsisa ndicela ungqono impuku ngoba ndizawuthi ndikule ndibe ndikuleya. Ndahamba ke nempilo kodwa ekuqaleni kukho impilo yalapha ekhaya eyandiqala ndingumdlezana walo mntana. Le mpilo kwacaba izinto endizibonayo zonke ndiyazibona. Inebhokhwe emhlophe ethi ucima okwam isibani izoma phambi kwam nezinto ezithile zasekhaya endizibonayo. Ubhuti ke ngelo xesha usaphila usotloko. Ndeza kuye futhi ndibona oku noku. Ndicela ke ngoku uba andinamali ndisaphelelwe ngumsebenzi. Ndiyavuma uyenza yonke le nto bayifunayo. Qha ke ngoku ndicela uyondingxolela esibayeni uthi mabandilinde. Avume ke ubhuti. Ndihlale ke ndifike ngolwesihlanu ngoMgqibelo icawa ubhuti akaveli. Azothi ngecawa ngexesha ibhasi yayisafika ngo-1. Xa kuzafika ibhasi ube khona athi, hayi dadewethu ndiyenzile ke laa nto. Awu yandothusa ngokula nto. Uyenza njani ndingekho? Sajongana apha nodadewethu. Hayi ndiyabeka ibhedi phaa ndehlala. Ndaya kule ntokazi ndabalisa into yayinjeni. Yathi le ntokazi, yeyi into mawuyenza thandaza uqale ujonge phezulu uthi Thixo ndeza ndize ndawuphinda ndiphindele kwendize. Inyani ndayenza loo nto dukalala yonke le nto kangayizange iphinde ibonakala. Yayindiphethe kakubi into endandibona uba inentsimbi emhlophe phakathi. Ndahamba ke kubhuti ndayikhaba ndazixela into yoba asoze ndiyenze, ndifuna uyithetha ngolu hlobo ndiyiqhube ngayo. Ndabetha inqindi phantsi ndathi asoze ndiyicime intsimbi emhlophe. Ndangena ke nakwezi nkonzo zethu sithi ziyayiphekuza, ndicinga ndiyayiphekuza. Indibhokele ke ngoku. Kukho ke into emane indimela uba ndikhe ndaya kwaba bantu babonayo kuthiwe awudilongi kule ndawo kuyo wena. Abazali bakho bakufuna kowenu kunye nokhaya lethu. Bathi umzi wabo ushiye nabani. Ndibuza into yoba ke ngoku ababendilimisa amasimi babengatsho uba bandilimisele into yoba zendolima emzini am. Yinto ke endizibuza yona kodwa akho mntu uzandiphendula, uyabona. Yaqhubeka ke le nto kumane kuthethwa le nto. Omnye athi hayi ufane wayosindiswa wena nantsi intsimbi emhlophe esihlahleni. Ngithe soze ndiyenze ke mna loo nto leyo. Ngoku apha ekuhambeni kwexesha ke ngoba ndihamba koogqirha ndiyacinga uba xa sendibalisa oogqirha bahlanu endibahambileyo. Into eyenzekayo ndihambe kule gem yesithatha ndigxothe. Athi bendixelele uba andinyanyi mathambo. Ndiphinde ndiye komnye. Ndathi ifuna uba yintoni na le nto. Kulo wokugqibela apha kule peyi yokugqibela uba sinikwe i-2000. Ndiye kugqirha andixilonge. Avele abe nomsindo ngendlela emangalisayo. Andixilonge ndimile. Phambi koba ndiyongena ke phaa ndiye ndiphethe ndiyikhuphile imali yam ebhankini. Ndiyongena ilapha kumepesi. Ndaphuma ndinestress ndikhathaza ke ngendlela emangalisayo. Uba ndimane ndigalela imali koogqirha akho nto eyenzekayo, ndiyaqhubekeka nogula. Ndiyaziva amanqila ayafa. Ngoku ndithe khatha intloko eyandiqala ngoku
ngaba exesi uba kunanamhlanje ingapheli. Ndiphume ndingene evenkileni ndithenge. Xa ndigqiba uthenga isipaji asikho ne-2000 khandive nomntu oyikhuphayo. Ndiphume kule venkile impahla nantsi seyibethiwe ethilini. Ndicela uba heyi khanime ndiyokhangela isipaji sam kwagqirha kukho i-parcel counter. Ndithi makhe ndikrobe kule parcel counter uqala. Ndindawo asikho. Ndithi makhe ndeqa kwagqirha mhlawumbi ndishepha. Athi lo mntana yemama khawubuye. Ndibuye athi akho isipaji ushiye kwagqirha sithathwa ngokume apha isipaji. Ndibuza ke ungasandisayineli nje uthi ke yena ke ndingafa ngoba kukho uthatha esi sipaji ndokho abajongileyo. Ndithe kuba ndandiye ngapha kwabhaca ndabolekwa kuloo venkile imali yoza kuqina. Imali nke yonke ndabi nayo nepeni. Ndabuya ubuya kwam ke ngoku apha emva kweenyanga kufika omnye umfazi wapha elalini siqhelene nje ke. Afike yemakazi kuthiwa makazi ke kum yemakazi andinakutya komntana kha. Ndithi andinawo nesenti kaloku imali ndayophisa ngayo kwabhaca. Athi makazi unalo ikhaya kukho abantu wena. Atsho nje ngoba ndisitsho nje. Ndithi ke mna ke ukhona umntana kabhuti ohlala phaa ekhaya. Athi goduka baza kulimaza ke ngoku bethatha imali yakho. Atsho ngoba ndisitsho nje athi baza kulimaza ke ngoku ingathi ngogoduka. Athi makaza kubhilongi apha wena. Uthetha into eyodla ngothetha ngabanye ke abangamagqirha endawo yakho. Awubhilongi apha wena. Inguwe noKhaleti anibhilongi apha. Bayakufuna kokwenu. Wayeyithethile komnye umthandazeli wayicacisa gca futhi. Wamchaza utata njengokwanjalo, wamchaza umama njengokwanjalo. Wathi ubabona behlele ecani kwalo rondawo bethedanile. Kukho lo ecani kwabo enxibe ibhulukhwe ejini. So bathi umzi wabo ndimshiye nabani. Dada ke ayandixaka ngoba loku kuthiwa umuntu obhinqileyo uyanda. Zaqhubeka ke izinto akho nto endingayiboniyo futhi ndiyabona. Athethe lo mfazi athi makazi into yokuqala ke wena ke akuzolunga egqirheni. Ngoba liza kubulala and wena uzawulibetha. Ngoba ithongo lakho lingaphezu kwamagqirha. Amen. Iya kokwenu. Ndithi ke mna kukhona ubhuti omdala ekuphela kwakhe phaa. Athi angothetha nobhuti wakho. Anithethe akuthethele. Uthi xa uyamkela le nto uyicele ngomthandazo. Mabakunike ngomthandazo ngoba akho gqirha liza kunyanga. Aza kubhanqa amagqirha okanye akakuphambanise. Mabathethe nabaphantsi uyicele ngentsimbi ngomthandazo. Ngoba ubaxelela into yobana yonke le nto bayifunayo uzawuyenza. Mabakukhulule. Wathi ke funeka ndiqale ndize kuni ndithethe le nto sivane uba ndiyayamkela ngolu hlobo. Emva koko uthe funeka ndikhawuleze ndibuye ndizobe ndithi kuzobona ukuwayiforward ithini le nto. Zikhona ke bhuti into ebezindikhathaza. Ngoku sisuka apha sizokwenza ilitye. Ulizeka waleqa emsebenzini uba esiyawuvala ezawubuya. Tharha kwimoto akabuyi. Ndathi ayibuyi. Singathi luthi sivela kwenza umsebenzi ongakanani akwenzeka into enjengale. Inoba siyibhuti ephi le nto. Uyaphinda ulizeka ngokwebuya esize emngcwabeni kasisi badudlwa imoto endleleni. Abe nalo kukho into ezininzi ezingamphathanga kakuhle emsebenzini. Into nayo ndizibuza into yobana ingaba ifuna uza kakubi le nto balwile. Mhlawumbi bayabona iinyawo zam ziyacotha ukuze kule ndawo bandibizela kuyo. Ngoku siza apha izolo. Ndinika lona ikhadi lam uba makakhuphe imali ndizothenga into ezininzi ezazana sapha endlini. Liyalahleka ikhadi. Ukhwela kwam emotweni yakhe phaa kulaa ndawo bendilinde kuyo. Xa ndiphuma ndibethe icango lenye ndingqube enye imoto ngecango.
naye uphuma kwakhe ngokusisuka phaa igqiba ukhangela ikhadi ungena kwenye imoto. Ngoku ndifuna ukuthi indlela yam akhange ibe ntle, makhe ndininike ithuba ke ndihlaba amadlala.